Herri, það ætla að skoða hvernig búin til heimasíður. Hérna ég komin á vix.com og ég get smelt hérna á plusin hérna, create new site. Og það sem við viljum gera að við viljum smella hérna á other. Þegar við viljum fá að byrja með algjörlega tóman bakgrunn. Smelli næst hérna á blank templates. Og start from, velda hérna start from scratch, smelli á edit. Og þá ætti ég að fá tóma síðu til að vinna með og geti hanna hana frá grunni alveg sjálfur. Og þess við byrjum á að skoða það þessa línur hérna og byrjum á að skoða sem línu það sem hérna uppi þetta það sem kallast header alltaf sem hérna á þessu svæði að það sést alltaf sama á hvaða undir síðu þú ert eins það sem hérna neðst það footer, það sést líka allstaðar þessar línur hérna til hliðar þetta sem sagt ákvarðar hvað sést á eða þú ferð á vefsíðuna á símanum það ef maður hann að sína fyrir síma þá skal maður hafa allt hérna innan þessara tveggja lína hér en ok byrjum að bæta hérna texta við þá smellum maður hérna add hérna efist uppi text og við getum fengið hérna eitthvað titil og við getum dregið hann til ég get líka smelt á hérna animation því það að þessi texti getur svona skoppað inn eða svifið inn eða eitthvað slíkt ég get svolsvið stækka þetta, ég get smelt edit text og þá get ég stækka letrið, gert bold og italic og fullt af fleiri effektum ég get líka haft hérna að sett hlekka á þetta sem því það að ef ég smelli á þessa þetta texta að þá gerist eitthvað og ég get sagt hérna að ég vil að það opnist ný síða til dæmis www.vísir.is og það opnast í ný glugga en ef við getum prófað þetta eftir sjá hvað það virki prófum að bæta við einhverju meira texta hérna svona hérna við höfum þetta texta hérna prófum að bæta henni mynd við fyrir aftur í plusin hérna það smellum image og við smellum inn efst með image uploads og ef þau eru ekki búin að setja hennar myndirna inn þá þarf maður að fara hérna í upload media hérna vinstra megin og ég ætla bara að finna myndir maður getur fundið myndir á Facebook eða Google Drive eða Instagram ég ætla bara að finna myndir sem eru á tölvunni hjá mér og und er ég með einhverja hérna er ég með einhverja mynd og þá hún að sækja þessa mynd og ég get smelt á þessa mynd og valið add to page og þá hún komin þarna sem getur maður sjálfsögum minkað þetta fært þetta til og gert alls konar fítus að við við getum kroppa hana til við getum sett filter á hana til þess að breyta svona útliti á hana eins við getum gert animation þannig að hún birtist ákveðin máta þegar maður opnar og ég get líka haft hlekk á hana ef ég smetla á hana og gerist eitthvað ok, þannig að hérna mín forsíða og ég ætla hérna að fara hérna núna í menus og pages og hérna ég með uppbyggingu á vefsíðunni mín og ég bara með eina síðu sem heitir home og ég ætla að fara hérna í rename og kalla þetta forsíða síðan ætla ég að bæta við annari síðu og hann ætli bara að kalla það bara myndbönd og myndir loka hérna þannig að núna ég komin á hana og þá sjáum við að þá þessi texti sem væri náðan hann horfin en þessi fyrirsögnina ennþá því það header nú ef við viljum setja hérna til dæmis myndband og þá getum við að fara hérna í video þið getið sótt inn myndband sem þið eigi á tölun ykkar eða þá bara eitthvað frá YouTube og þá kemur inn eitthvað myndband hérna en við viljum setja eitthvað annað myndband þannig að við þurfum að finna þá eitthvað myndband á YouTube má bara vera hvað sem þá tökum við hérna hlekk hópur hann og förum hérna sinni í change video og hérna hlekkurinn má bara setja nýja hlekkinn maður getur sér ákveðið hvort að myndbandi fyrir sjálfkara í gang eða hvort að endurtekur sig
og svo framvegis. Nú ef ég ætla að hafa sjann myndir hérna, marga myndir, þá mjög sniðut að nota eina sem kallast gallerí. Og galleríin eru mismöndu uppsetningar fyrir þá marga myndir og þið sjáu hérna möguleikana því og ég get til dæmis taka þetta hérna bara smella þetta kemur út stórtuna og ég ætla að draga þetta til hann en það rúmist allt á ef við erum síma sem get ég alltaf að fara hérna í change images og sótt mínar eigin myndir en ég ætla að leifa þess að vera svona hvað fleira, ég vil hafa eitt svona Facebook like taka hérna þá fer ég hérna í plus add og hérna vil ég finna eitthvað sem heitir social og þá hérna Facebook, YouTube og Twitter og svo fleira ég vil hafa hérna share taka og ég vil bara hafa hann hérna en hann alltaf, byrtist alltaf á í hérna okkar herðu ok Það sem vantar núna að ég þarf einhvern veginn að geta hoppað milli forsíðunar og þessar síðu hér. Og þá þarf maður að hafa svo kallað menu hérna efst uppi. Og til þess að bæta því við, þá þarf maður að fara hérna í add. Og hérna eitthvað sem heitir menu. Og þá kemur út margar mögulega svona uppsetningar og ég ætla bara að taka þess að hérna. Og ég vil að sjálfsög hafa þetta í hérna headernum af því að þetta var alltaf að sjást. Og þá sé að það kemur sjálfkarfa nöfnin á þessu síðum, forsíða og myndbundum myndir. Herðu, prófum núna bara að vista þetta, förum í save og hérna kemur nafnið á síðan. Þetta það sem heimasíðan okkar heitir og ég ætla bara að láta þetta heita prufa. Og veistu hann það og hérna þá nafnum heimisjörnum. Ég get núna farið á þessa síðu og þá mun ég sjá hvað sem ég var að búa til. Það vísu fyrst þar maður að fara hérna í Publish og þá það endala komið á netið. Þessi hérna síða, þið getur núna farið á þessa síðu og séð það sem ég var að gera í símanum ykkur eða tölunni. En til þess að sjá hvernig lítur út að þá get ég farið hérna í Preview, hérna hægra megin uppi. Og þá sé ég hvernig það lítur út. Hérna get ég hoppað á milli forsíðunar og hérna eru myndirnar sem ég var að setja inn og hérna er þetta myndband líka og hérna er þessi Facebook takki like hérna. Ég get fara aftur back to edit og ég get að skoða meira hvað geti gert. Ég get til dæmis unni með bakgrunnin þannig við smelli hérna background og þá get ég haft bakgrunn sem bæði þá hreyfimynd eða kyrrmynd, þannig til dæmis ef ég smella á þetta hérna þá kemur þessi bakgrunnur og ég vil gera apply to other pages þannig að hann segja allar síður verið með hennar bakgrunn ég get núna að fara aftur preview og þá sé ég hvernig bakgrunn hjá mér orðið þessi hreyfimynd og ef ég hoppa milli næsti síðu þá er þetta staðar. Galli við þetta sá að letri núna að sést frekar illa. Þannig að kannski þarf ég að breyta litin á letrinu eða bara hafa annan bakgrunn. Ég get líka smelt hérna á Change Page Background og ég get farið bara í hérna Color. Ég get, já, við þetta ekki alveg að sé að gera. Ég get gert Ctrl Z þá get ég gert Undo en það sem ég vil gera hérna að ég get farið í Design þá get ég breytt litnum mína sem hérna inn í þessum ramma þannig að ég get til dæmis haft engan lit ég get haft svona lit ég get farið í Customize þetta og valið svona og ég get séðan stillt hérna svo kallan Opacity það að segja hvort þetta sé hálf gegns þetta ekki og þetta sést kannski betur ef ég fer hérna og hoppa yfir á forsíðuna mína að þá sjáum við það er erfitt að lesa texta ég get farið hérna í design og sett inn einhvern svona annan lit þá auðveldara að lesa þetta hérna
ég get customize þetta og breytt líka aftur hérna bakgrunum, haft þetta svona hálgegg sett það að leika sig með þetta alveg fram og tilbaka hérna get ég haft svona rúnað hotn hérna ef ég breyti þessi 20 að þá sjáu þá kemur hérna rúnuð hotn hérna sem get oft lítið betur út en alltaf fyrir smetla okkar sama hvað að þá fáið alltaf upp alls konar valmöguleika og það mjög sniðut að fikta í þeim og vinna með, meira með útlitið og, og alltaf fyrir customized design og þá er þetta útfara betur hvað gerist þegar maður hérna, smellir á hlutina og hvernig letri og allan fjartan sko en endilega fikta með það